Ay, ingkung, kaswerte ku na ika meging ingkung me. Magpasalamat ku kekayung aduang apu na ing egana-ganang sakripisyung binie yu magumpisa inyang anak kami anggang ngening mengatua kami. E mi naman kalingwan ing, lalu na ing pamikalugud king metung at metung a mumuna-mumunang diling turu yu kekami ngan. E kami gaganaka kang apu ne, ikami nang bahala. Ayan, kasaya namin uli i Tita Len, Kuya Patrick, ampo i Kuya AJ. Makalungkut mu na ala ka na dapat sana atyu ka king masayang selebrasyun keni ngeni. Ita pa mu ing pane mung panabilin na makumpletu tamu. Balu mi naman na anggang dulu ikami pa rin ing inintindi mu. Pasalamat kami na e ke magkasakitan. Anggang dulu ikami pa rin ing inisip mu. Tune pin na malugud ya ing Apung Ginu dahil ikang binie na kekami. The best ingkung in the world. Patuloy mu ke sanang antabayanan, ingkung, king pamialdo-aldo, e mu kami paburen. Ala ka man king lele mi ngeni, pero king pusu mi, manatili ka. Amis ku na yang aili mu, ing sagakgak mu, ampo potang pamusitan mi apu. Sana akakit mu ngan ngeni ing saya mi. Sana kayabe da ka ngening magsaya kami. Happy, happy, happy birthday in heaven, my dear Lolo. Kaluguran na kaluguran na kaluguran da ka. King kekang kanlungan e ke mipaburen. Dakal a salamat, ingkung.